Nini Apharman Dipua Longkepado All Assam Deputy Commissioner Conference Kepajot Arni Dr. Hemonto Biswa Sharma pen Kaningje pon non-kache tokji peace accord along Article 244A Ave Aphuthak Karbi Students Youth Assembly Asong pen Ning Chepaklangpon Ksya Asong pen Dr. Hemonto Biswa Sharma Kaningje alam Aphuthak non resim kangtang pen ajak dingklui pen kache songpon hemprek Aphuthak non nongsam along klam along bangde dapi state government pen lamdon chetokpo sitame pherangki atum karju donahut labang solam don kache tokji along Article 244A Aphuthak ladak thang take jongpon avi puke klardak Aphuthak Ksya songpen ningduk lupusi ningje pon Aphong le lamdon chetok sitami labang swaki chon ang thek avedet lasi lake karbiang longara daphan nangka chong thui binong lopusi ningje pon jong sinona son pute monsam ke doji kalisi karbiang long lapen dima hasau ke la am sosesi soluk sodak atomon ke japji angring dopusi pherang ke angno ningje pon jong sing samjen pendo nangji pute atowar ke isivetlo lake autonomous state MSC election aprangabang ke autonomous state nang pachun pinang popusi ningje pon nonason pulotangte Dr. Hemonto Biswa Sharma Assam Chief Minister dotike hemprek Aphuthake chunche dejiason si mathadam athe aphong karbiang long ke bangke karbiang long laben dima hasau ara daphan kachong thuyason si wang chotiti lasi lason pulote ning Kangsamse pusi ningje pon kewang jilangar nijong si alang liwang pulote karbiang long arat akar I hemprega bang pachun pivek nangji pusi kehang padopon Lapen Assam Lapen Meghalaya border Aphuthak give and take policy alang litum chedon don thek thepusi ningje pon lason thak thaksi Nagaland border along ta pillar 1 pen 17 an thengpon lorsi naga tum church ahem pen danglok thiri lapen hemrit kachu kimdo lasi laso Aphuthak prabjen pen karbianglong autonomous council CM tuliram ronghang ritarlip pen komatma ke chok chiaphan rat angno Chepaklangpon aphan kehang padopon Lapen Dr. Hemonto Biswa Sharma pen Kaningje pon longle patta Aphuthak ke secretariat along an damnang nilo pu Aphuthak ladak 6 schedule area lasi ladake 6 schedule ateng pensi sai cheklem long nangji pusi mephu Robertson Hanse pen ningje pon nang litum han press meet ke phanang kok alam mang ke lahin lo niltum ke swaya song pen pinia bang ke niltum ningduk ka Chepaklang lo dam tang apor hudak 22-23 la nini yang bong dak all DC conference laso kapati long laso amaya long Dr. Ilitum kaching honai man ke the parpik akahai Chief Minister Dr. Hemonto Biswa Sharma dak difu long alang li las bangso conference long bang lo stame laso long penangan media tum karjudun alam ban alang li lamboy Aphuthak autonomous state abang non peace accord long chetokte pu alang li pulo lakpen klardak alam bang alang li autonomous state naik pijak khan bang alang li klardak alam ave lasi laso pot bang nil tum Ksya song hin pen ning oilo la bangke karbiang long arat phansi nangka chong thuya son si mandet lo la pena chong thui pa melo ku sinil tum anda alang khan jong dun lo lasi alang li tum non BJP government ho jong si autonomous state naik piji aning hang bulote prabjin pen non lai MEC election aprang bangke nil tum han karbiang long lapen di mau so arat aphan labangso karbia hemprek mate article 244A labangso akemang abangke nilitum han nang pachun pinangko kali pulote jonghe lelitum ekot ketok pustame labangke akichu nang khek bang avedeji soluk sodak abangke ansosesi karbiang long lapen di mau so bangke monsam ke dui kali si ansosesi soluk sodak bangke atumon bangke nang jab bomji lasi prabjin ben karbiang long lapen di maha solong hanti mating samjin ben kedo nangji pulote ba kedo longji pulote atuwar ke sivetlo la bange autonomous state mate article 244A lahin lo nilitum ben adiman bange lahin lo la sila bange non dak MEC election aprang si nilitum han autonomous state bang nang pachun pinangpo lapen ako nilitumip gudamji bange nonate ngalam cek pulote nilitum Assam Chief Minister Dr. Hemonto Biswa Sharma dotik bangke hemprek chun e deima bosinil tumpen bangke mathadam mate jongdam alang li apong ke bangta
Karbi Anglong ke wang bangke Karbi Anglong arat la pen di mau sorat pan kacong thui son si wang chot ti la sila bangke nil tum ning samse ke wang gilang apor bang alang li jong si Karbi Anglong nang ka hom rijik ko alang li bangke autonomous state abang nang pacun pidekang det matike alang li Karbi Anglong ke wang bangke nil tum Ning Kangsam mate Ning karong bangke awedet ji pen asamang bong laso understanding do long give and take polisi laso ke deng along Karbi Anglong along le block 1 block 2 par lo deji ku penanganan newspaper long ke tek long do Silong today long ben chenglok penanganan newspaper long nil tum ke tek long do la se halaso ke tek long along pen ko te nil tum ning duk lo la se Karbi Anglong along le bangke NC sida nil tum bangke belega state tuman ka hodai mate belega district phan ka hodai ba nil tum ning hang he la sona taxi le tum tek long lo Nagaland border long ko same block 1 at pilar 1 pen 17 na bangke heng lor sinon hadak bangke naga tum hem rit nang chikim si hadak bangke long lep khelang nang cherai sadak charge ben chenglok thiri ben chenglok kiju yadim ben chenglok benangan playground ben chenglok angton hadak nang silam lo la se hala so long to prap jin ben Karbi Anglong Autonomous Council CM a hin pen alang li retor lip pen komon ma ke chok chia tum hanabang alang li adai en pen prop jin ben rat atheng no alang li labang so Aphuthak abang ke ka Chepaklangpon man sinil tum ben chuning ri lo